ल हेर है त विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू, आज म तिमीहरूलाई यो फोर्थ लेसन पढाउन गइरहेको छु। यो फोर्थ लेसन हाम्रो फिजिक्सको फर्स्ट लेसन पनि हो र यो इम्पोर्टेन्ट लेसन पनि छ र धेरै जसो अलिक ट्रिकी क्वेसनहरू पनि यसैबाट सोध्ने गरिन्छ। यो लेसनबाट जेनरली इक्जाममा कहिलेकाहीँ 2 मार्क्सको क्वेसन सोध्छ, नत्र धेरै जसो मोस्ट अफ द टाइम 3 or 4 मार्क्सको क्वेसनहरू सोध्ने गर्छ। यसमा रिजनिङ क्वेसनहरू, न्युमेरिकलहरू पनि अलि बढी सोध्ने गर्छ र डिफेन्स पनि सोध्छ। र यो लेसनलाई पढ्नको लागि सजिलो बनाउन मैले सजिलो बनाउनको लागि यो लेसनलाई 6 वटा पार्टमा डिभाइड गरेको छु। यो पार्ट अनुसार हामीले प्रिपेयर गर्दै गयो भने तिमीहरूलाई एकदम यो सजिलो हुनेछ। हुन त यो लेसन मैले तिमीहरूलाई पहिला पनि पढाइसकेको नै हो, तर धेरैचोटि नै मैले यसलाई रिभिजन गराएको छु, धेरैजनालाई याद पनि छ र मैले आज यसलाई यसो रिकल गर्ने प्रयास मात्रै गरेको छु। यो लेसनलाई मैले 6 वटा पार्टमा डिभाइड गर्दा के पार्टमा डिभाइड गरेँ भन्दा एउटा यो ग्राभिटेसनल फोर्स सम्बन्धी कुराहरू तिमीहरूले जान्नुपर्ने हुन्छ र अर्को ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट सम्बन्धी कुराहरू छन् र अर्को भनेको ग्राभिटी सम्बन्धी कुराहरू छन्। हुन त ग्राभिटेसनल फोर्स र ग्राभिटी भनेको लगभग एउटै हो, यसमा थोरै मात्रै डिफरेन्स छ। र अर्को यसमा तिमीहरूले जान्नुपर्ने छ एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी रिलेटेड कुराहरू। र अर्को एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटीसँगै जोडेर आउने अर्को कुरा के छ भन्दा वेट अफ द बडी। र अर्को लास्टमा फल अफ एन अब्जेक्ट गरेर मैले यो लेसनलाई 6 वटा पार्टमा डिभाइड गरेको छु है। अब यो 6 वटा पार्टमा हामीले यसलाई पार्ट गरेर डिभाइड गर्दाखेरि हामीलाई प्रिपरेसन गर्न सजिलो हुन्छ। र सबभन्दा पहिला मैले यो ग्राभिटेसनल फोर्स सम्बन्धी कुराहरू तिमीहरूलाई गर्न गइरहेको छु। अब ग्राभिटेसनल फोर्स भनेको के हो भन्ने कुरा हामीले धेरै नै पटक डिस्कसन गरिसकेको छौँ। त्यही पनि एकचोटि सर्टमा भन्दा ग्राभिटेसनल फोर्स भनेको द म्युचुअल फोर्स अफ एट्र्याक्सन बिट्विन एनी टु बडी। यो दुनियाँमा भएका, यो युनिभर्समा भएका जति पनि बडीहरू छन् तिनीमा के हुन्छ भन्दा दुईटा बडीले एकले अर्कोलाई एट्र्याक्ट गर्छन् र त्यो फोर्सलाई हामी ग्राभिटेसनल फोर्स भनिन्छ। र यो ग्राभिटेसनल फोर्सलाई इन जेनरल ग्राभिटेसन मात्रै पनि भन्ने गरिन्छ। र अर्को के छ भन्दाखेरि ग्राभिटेसनल फोर्ससँग हामीले पढिसकेपछि यो ग्राभिटेसनल फोर्सलाई पत्ता लगाउने मान्छे त न्युटन। र यो ग्राभिटेसनल फोर्स भनेको के हो भनेर भनिसकेपछि ग्राभिटेसनलको फोर्सको भ्यालु कति हुन्छ भनेर न्युटन्सले एउटा लको प्रपाउन्ड गरे। त्यसलाई हामी भन्छ न्युटन्स ल अफ ग्राभिटेसन और न्युटन्स युनिभर्सल ल अफ ग्राभिटेसन पनि भनिन्छ। यसले के भन्छ भन्दा द ग्राभिटेसनल फोर्स बिट्विन टु बडी इज डाइरेक्टली proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between their centers भनिन्छ। मतलब ग्राभिटेसनल फोर्स दुईवटा मासहरूको प्रोडक्टसँग डाइरेक्टली प्रोपोर्सनल हुन्छ र ती दुईटा बडीको सेन्टरबाट हुने डिस्टेन्ससँग को स्क्वायरसँग इन्भर्सली प्रोपोर्सनल हुन्छ भनेर भन्छन्। र यसलाई डिराइभ गर्नुपर्छ एफ इजिकल टु जी m1 m2 अपन डी स्क्वायर। यो सँगैको भिडियोमा मैले तिमीहरूलाई कसरी यो फर्मुला डिराइभ गरिएको छ त्यो पनि सँगसँगै हेर्ने नै छौ। अब हामीलाई थाहा भइसक्यो ग्राभिटेसनल फोर्स के दुईटा कुरामा भर पर्छ भन्दा एउटा प्रोडक्ट अफ टु मासेस र अर्को स्क्वायर अफ द डिस्टेन्स बिट्विन टु बडिज भनेर यो दुईवटा कुरामा ग्राभिटेसनल फोर्स चाहिँ डिपेन्ड गर्छ। ल अब हामीले यो एफ इजिकल टु जी m1 m2 अपन डी स्क्वायर भन्ने फर्मुला जानिसकेपछि त्यो फर्मुलामा आएको यो जुन क्यापिटल जी छ, यो क्यापिटल जी भनेको के हो त भन्दा यो क्यापिटल जी भनेको प्रोपोर्सनालिटी कन्स्ट्यान्ट हो। हामीलाई के थाहा भयो भन्दा एफ प्रोपोर्सनल m1 m2 भयो, अर्को एफ प्रोपोर्सनल 1 अपन डी स्क्वायर भयो। यो दुईटै क्वेसनलाई कम्बाइन गर्दाखेरि हाम्रो रिलेसन के आयो त भन्दा एफ प्रोपोर्सनल m1 m2 अपन डी स्क्वायर आयो। अब यो फिजिक्समा अथवा म्याथमा जुन प्रोपोर्सनल साइन हटाउनको लागि र त्यहाँ इक्वल टु साइन ल्याउनको लागि के गरिन्छ भन्दा त्यसैको रिलेटेड कन्स्ट्यान्टले मल्टिप्लाई गर्ने गरिन्छ। त्यो रिलेटेड कन्स्ट्यान्ट के आयो त क्यापिटल जी।
त्यही प्रोपोर्सनालिटी कन्स्ट्यान्टलाई हामीले ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट क्यापिटल जी भनिन्छ। र यो क्यापिटल जी भनेको यो हेनरी केभेन्डिच भन्ने साइन्टिस्टले यसको भ्यालु टर्सन ब्यालेन्स युज गरेर उनले यसको भ्यालु पत्ता लगाएका हुन्। र यो भनेको के हो त भन्दा दुईवटा युनिट मास, दुईवटा 1 केजी का मासलाई 1 मिटर डिस्टेन्समा राख्दा पनि त तिनीहरूले एकले अर्कालाई त तान्छन्, एट्र्याक्ट गर्छन्। दिस फोर्स अफ एट्र्याक्सन बिट्विन देम इज नोन एज ग्राभिटेशनल कन्स्ट्यान्ट। मतलब द gravitational force between two unit masses kept 1 meter apart is called gravitational constant. अब हाम्रो अहिलेको फर्मुला अनुसार F is equal to Gm1 m2 upon d square हुन्छ भने यो फर्मुला डिराइभ गर्दा G is equal to के आयो त F into d square upon m1 into m2 आयो। यसको मतलब यसको युनिट डिराइभ गर्दा फोर्स को युनिट न्यूटन भयो इन्टु द युनिट अफ डिस्टेन्स को स्क्वायर मिटर स्क्वायर र m1 इन्टु m2 अपन भनेको केजी इन्टु केजी अपन को स्क्वायर माथि जाँदा न्यूटन मिटर स्क्वायर पर स्क्वायर केजी र इट्स भ्यालु डिटरमाइन्ड बाइ केभेन्डिच इज 6.673 इन्टु 10 to the power minus 11 न्यूटन मिटर स्क्वायर पर स्क्वायर केजी। तर हामीले 6.67 सम्म मात्र लिने गरेका छौं। 6.67 इन्टु 10 to the power minus 11 न्यूटन मिटर स्क्वायर पर स्क्वायर केजी। अब यसबाट धेरै जसो यसको भ्यालु सोध्ने, यसको डेफिनेसन सोध्ने, यसको युनिट सोध्ने गर्छ र कहिलेकाहीँ के पनि सोध्छ भन्दा यो ग्राभिटेशनल कन्स्ट्यान्ट को भ्यालु 6.67 इन्टु 10 to the power minus 11 न्यूटन मिटर स्क्वायर पर स्क्वायर केजी छ। I mean, the value of gravitational constant is 6.67 into 10 to the power minus 11 Newton meter square per square kg. What does it mean? भनेर सोध्छ। सबैलाई आन्सर त थाहा नै होला हैन? What does it mean? It means the force of attraction between two unit masses kept 1 meter apart is 6.67 into 10 to the power minus 11 न्यूटन भनेर जान्नु पर्यो है। दुईवटा युनिट मासेसहरुलाई 1 मिटर डिस्टेन्समा राख्दा तिनीहरुको बीचमा तान्ने फोर्सको भ्यालु द फोर्स अफ एट्र्याक्सन बिट्विन देम बिकम्स 6.67 इन्टु 10 to the power minus 11 न्यूटन हुन्छ भनेर जान्नु पर्यो। र यसपछि कहिलेकाहीँ अर्को के पनि सोध्छ भन्दा कति बेला ग्राभिटेशनल फोर्स F र ग्राभिटेशनल कन्स्ट्यान्ट G बराबर हुन्छ। कति बेला हुन्छ ल हेर त जब D को भ्यालु 1 हुन्छ, m1 को भ्यालु 1 हुन्छ, m2 को भ्यालु 1 हुन्छ। मतलब when two unit masses are kept 1 meter apart, at that time gravitational constant becomes equal to the gravitational force between them. दुईटा युनिट मासेसलाई 1 मिटर एपार्ट राख्दा तिनीहरुको बीचमा हुने ग्राभिटेशनल फोर्स नै ग्राभिटेशनल कन्स्ट्यान्ट हो। यति जान्नु पर्यो है। र योसँग रिलेटेड भिडियो पनि छ, त्यहाँ सँगसँगै आउँदै छ, त्यो सँगसँगै तिमीहरु हेर्ने नै छौ। We saw that the gravitational force is the attractive force between any two objects with non-zero mass separated by a distance. So does the apple fall towards the earth, or does the earth move towards the apple? Or do both move towards each other? It's actually simple logic. This is the earth, and say this minuscule object is an apple. Based on what we learnt about the gravitational force, both apply an equal force to attract the other object towards itself. So if the forces are equal, which one will accelerate more? Based on the Newton's second law, we know that the force applied is the product of mass and acceleration. So the acceleration will equal force over the mass. The acceleration is inversely proportional to the mass. If the mass is more, the acceleration will be lesser. As the mass of the earth is much more than the mass of the apple, it is the apple that accelerates towards the earth and not the other way around. Hope that makes it clear. Now the question is, how do we quantify this force? To understand this,
we need to understand a simple concept. And this simple concept is called the universal law of gravitation. Say there are two objects A and B separated by a distance d. The distance between the centers is considered the distance between the two objects and not this distance. Assume that the mass of object A is m1 and that of object B is m2. As object A is bigger, let's assume m1 to be bigger than m2. The universal law of gravitation says that every object in the universe attracts every object with a force which is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Let me repeat. The force is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. With this data, we can write it mathematically like this. So if the mass of any of the objects increases, the gravitational force will have more magnitude. And more the distance between the two objects, the lesser will be the gravitational force. Directly proportional to the product of the masses and inversely proportional to the square of the distance between them. This can be written as F equals G times m1 times m2 over d squared. G here is the constant of proportionality and is called the universal gravitational constant. The equation can be modified and written as G equals F times d squared over m1 times m2. The value of G was found out by Lord Henry Cavendish using a torsion balance. The universally accepted value of G is 6.673 times 10 raised to negative 11. What will be the units of G? Force is newtons. As the distance is in meters, we have meters squared. And as the mass is measured using kilograms, we multiply this with kilograms raised to negative 2. This is the value of the universal gravitational constant. We saw that the gravitational force is the attractive force between any two objects with non-zero mass separated by a distance. So does the apple fall towards the earth, or does the earth move towards the apple? Or do both move towards each other? It's actually simple logic. This is the earth, and say this minuscule object is an apple. Based on what we learnt about the gravitational force, both apply an equal force to attract the other object towards itself. So if the forces are equal, which one will accelerate more? Based on the Newton's second law, we know that the force applied is the product of mass and acceleration. So the acceleration will equal force over the mass. The acceleration is inversely proportional to the mass. If the mass is more, the acceleration will be lesser. As the mass of the earth is much more than the mass of the apple, it is the apple that accelerates towards the earth and not the other way around. Hope that makes it clear. Now the question is, how do we quantify this force? To understand this, we need to understand a simple concept. And this simple concept is called the universal law of gravitation. Say there are two objects A and B separated by a distance d. The distance between the centers is considered the distance between the two objects and not this distance. Assume that the mass of object A is m1 and that of object B is m2. As object A is bigger, let's assume m1 to be bigger than m2. The universal law of gravitation says that every object in the universe attracts every object with a force which is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Let me repeat. The force is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. With this data, we can write it mathematically like this. So if the mass of any of the objects increases, the gravitational force will have more magnitude. And more the distance between the two objects, the lesser will be the gravitational force. Directly proportional to the product of the masses and inversely proportional to the square of the distance between them.
This can be written as F equals G times m1 times m2 over d squared. G here is the constant of proportionality and is called the universal gravitational constant. The equation can be modified and written as G equals F times d squared over m1 times m2. The value of G was found out by Lord Henry Cavendish using a torsion balance. The universally accepted value of G is 6.673 times 10 raised to negative 11. What will be the units of G? Force is newtons. As the distance is in meters, we have meters squared. And as the mass is measured using kilograms, we multiply this with kilograms raised to negative 2. This is the value of the universal gravitational constant. This shows 12 hours at the famous Bay of Fundy in Nova Scotia, Canada. It's the biggest tide change in the world. But what force could move such a massive body of water? Gravity. Here's the Earth rotating on its axis every 24 hours. We'll now draw the Earth as a diagram with its surrounding layer of ocean. And to the right is the silvery moon. Everything is attracted to everything else in the universe with the force of gravity. So the moon is attracted to the Earth, and the Earth is equally attracted to the moon. Notice that the two force arrows are the same length, showing the gravitational attractions are of equal strength. But we're only interested in the force on the Earth here. The moon pulls on the ocean closest to it and makes it bulge outwards. When the Earth rotates, the sea level is higher at this point in its rotation, causing a high tide. And a low tide where the oceans don't bulge. So you'd expect one high tide each day. But here it gets interesting because there are two high tides a day. How come? This is because the strength of gravity is greater when objects are closer. We'll call the location of the ocean on the near side of the moon, point A, at the centre of the Earth, point B, and at the far side ocean, point C. The strength of the moon's gravity is strongest at A because it's closest to the moon, so the part of the ocean that bulges towards the moon most is at A. But the moon's gravity also pulls on the Earth, moving it towards the moon as well. This has two effects. First, it makes another bulge at C. Second, it fills in the bulge at A, but not completely, because A has moved further towards the moon than B. Lastly, the far side ocean at C is also attracted to the moon, but it moves least because the moon's gravitational pull here is at its weakest, being farthest from the moon. This leaves a partial bulge at C, though not as big as the one at A. Now we can see why, when the Earth rotates through 24 hours, it goes through two high tides and two low tides. But there's another surprise.
By the time the Earth has rotated once and arrived back at its original position, the Moon has moved on a bit because it's orbiting the Earth at the same time. That means that the Earth has to catch up with the Moon, so the next day's high tide is about 50 minutes later. The Moon rises and sets about 50 minutes later too, because the Earth has to catch up with its orbiting Moon. You can even test this by timing the moonrise or moonset from one day to the next. Or check out some tide charts to see if the tides obey this rule too. ल अब म फेरि अब ग्राभिटी सम्बन्धी कुरा भन्न गइरहेको छु। अब ग्राभिटी भनेको र ग्राभिटेशनल फोर्स भनेको एउटै कुरा हो, तर फरक पनि कुरा हो। अब ग्राभिटेशनल फोर्स भनेको कुनै पनि दुईटा एनी टु अब्जेक्ट बीचको फोर्स हो भने ग्राभिटी भनेको त्यो दुईवटा अब्जेक्टहरु मध्ये if the mass of the one is massive or much greater than the mass of another, त्यति बेला हुने दुईवटा बडीहरुको फोर्स अफ एट्र्याक्सनलाई हामी ग्राभिटी भनिन्छ। सो यसलाई डिफाइन गर्दा के भनिन्छ भन्दा अब दुईवटा बडी मध्ये एउटाको मास एकदमै थोरै भएपछि त त्यसले अर्कोलाई तानेको त देखिदैन। सो ठूलो बडी भएकोले सानो बडी भएकोलाई मात्रै तानेको देखिन्छ। सो त्यो ठूलो बडीले सानो बडीलाई तान्ने फोर्सलाई अब ग्राभिटी भनियो। मतलब the force by which a heavenly body attracts another body towards its center is called gravity. So first मा हामीलाई यसको चाहिने त डेफिनेसनै भयो र ग्राभिटी भन्नु र weight of the body भन्नु एउटै कुरा हो है। The force by which a heavenly body or हामी अर्थ पनि भन्न सक्छौं, the force by which earth attract any object towards its center is called gravity. So यसको फर्मुला र ग्राभिटेशनल को फर्मुला एउटै भयो, खाली यसमा के मात्रै डिफरेन्स गर्छौं भन्दा F is equal to ग्राभिटेशनल फोर्स मा G m1 m2 upon d स्क्वायर छ भने यहाँ d स्क्वायर ठाउँमा के राख्छौं r स्क्वायर राख्छौं, किनकि त्यो r भनेको त्यो हेभेनली बडी को सेन्टरबाट अर्को बडी को बीचमा हुने डिस्टेन्स हो। अब यो ग्राभिटी ले हामीलाई के इफेक्टहरु देखाउँछ अथवा के इफेक्टहरु छन्, यसको कारणले हामीले के कुराहरु अनुभव गर्छौं भन्दा इफ त्यसलाई हामी इफेक्ट्स अफ ग्राभिटी भनिन्छ र इफेक्ट्स अफ ग्राभिटीमा अ बडी थ्रोन अपवर्ड फल्स डाउनवर्ड, कुनै पनि अब्जेक्टलाई माथि फालियो भने त्यो अब्जेक्ट तल झर्छ, केले गर्दा ग्राभिटीले गर्दा। इन द सेम वे द वाटर फ्लोज फ्रम हायर लेभल टु लोअर लेभल। वाटर फ्लो भएको रिभरहरुमा जहाँसुकै पनि वाटर फ्लो भएको देखिन्छ, यो पनि ग्राभिटीको असर हो। किनभने जति आर सेन्टरबाट अर्थको मतलब सेन्टरबाट डिस्टेन्स घट्दै गयो, मतलब रेडियस अफ द अर्थ घट्दै गर्दै गयो, फोर्स बढ्दै गयो भनेपछि जति ओरालोतिर गयो आर को भ्यालु कम हुँदै गयो, फोर्स बढ्दै हुँदै गयो। सो वाटर चाहिँ फ्लो हुँदै जान्छ। त्यस्तै गरी अब एटमोस्फियर अन द अर्थ, देयर इज एटमोस्फियर अन द अर्थ बिकज अफ इट्स ग्राभिटी। If there was not gravity, or the gravity of the earth was so small, there would not be the atmosphere on it. In the same way, acceleration is produced on a freely falling object. When an object falls downward, its velocity goes on increasing at a certain rate, and that rate is called acceleration due to gravity. So acceleration is produced on a freely falling object, or its effect. In the same way, due to the effect of gravity of the moon, due to the effect of gravity of the sun, the tide also occurs on earth. If there are two objects A and B with masses m1 and m2 separated by a distance d, then the gravitational force between them is given by this formula.
And uppercase G here is called the universal gravitational constant, and its value is approximately equal to 6.673 times 10 raised to negative 11 Newton meter squared per kilogram squared. The gravitational force is directly proportional to the product of the masses and inversely proportional to the square of the distance between them. This is the universal law of gravitation. Now let me assume that you're looking at this video at home on your computer. So if any two objects attract each other, why don't you get pulled to the computer, or why doesn't the computer get pulled towards you? The answer is pretty logical. It's not only you and your computer in the picture. There are other forces acting on you and the computer. Take the gravitational force of the Earth, for instance. It's pulling you as well as the computer so strongly towards itself that the force between you and the computer is negligible compared to it. Also, there'll be force of friction, which is much more than the gravitational force between you and the computer. You will also get the answer by looking at this formula. The value of the universal gravitational constant is very, very small. To calculate the force between you and the computer, M1 and M2 will be your mass and the computer's mass respectively. But if you calculate the gravitational force between you and the Earth or the computer and the Earth, then one of the masses will be the masses of the Earth, which is massive as compared to the other two masses. Which is why the gravitational force pulling you and the computer down is much, much bigger than the force pulling you two towards each other. So if you and your friend are standing next to each other on Earth, the gravitational force between you two will not propel you towards each other. अबको पालोमा हाम्रो अर्को पार्ट छ एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी स्मल जी. अब एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी स्मल जी भनेको के हो मैले अघि नै भनिहालेँ. द्याट इज द acceleration produced on a freely falling object under the effect of gravity is called acceleration due to gravity. If any object falls downward under the effect of gravity, its velocity goes on increasing at a certain rate, and the rate of increasement of the velocity is called acceleration, and this acceleration is due to gravity. Hence it is known as एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी. कुनै पनि अब्जेक्टलाई माथिबाट तल छोडिदिँदाखेरि झर्दै गर्दा त्यो पहिला सुरुमा बिस्तारै झर्दै गरेको हुन्छ. जति तल तल आउँछ, जति अर्थ सर्फेसको नजिक नजिक आउँछ, यसको भेलोसिटी त्यति नै बढ्दै जान्छ. मतलब यसको स्पिड बढ्दै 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 जान्छ. जुन रेटमा यसको स्पिड बढिरहेको छ त्यो रेटलाई नै हामी एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी भनिन्छ. र एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटीको भ्यालु ठाउँ अनुसार फरक फरक हुन्छ. जस्तै अर्थको कुरा गर्यो भने यो एकदमै सोध्ने क्वेशन है. यो 1 मार्क्स क्वेशनमा एकदमै सोध्छ यो भ्यालु. अर्थको पोलमा यसको भ्यालु 9.83 मिटर पर स्क्वायर सेकेन्ड हुन्छ. एक्सिलरेसन ड्यू टु ग्राभिटीको युनिट त मिटर पर स्क्वायर सेकेन्ड भयो, किनभने यो भनेको एक्सिलरेसनै हो. अनि इक्वेटर अफ द अर्थमा यसको भ्यालु अलि कम हुन्छ. यो किन पोलमा बढी हुन्छ, किन इक्वेटरमा कम हुन्छ अहिले म भनौला. यसको भ्यालु चाहिँ इक्वेटरमा 9.78 मिटर पर स्क्वायर सेकेन्ड र यसको एभरेज भ्यालु धेरै ठाउँको एभरेज निकाल्दा अर्थमा चाहिँ यसको भ्यालु कति लिने गरिन्छ 9.80 मिटर पर स्क्वायर सेकेन्ड. द्याट इज सिम्पली वी कल 9.8 मिटर पर स्क्वायर सेकेन्ड. इन द सेम वे अब ग्राभिटी त हरेक हेभेनली बडीको हुन्छ. एभ्री हेभेनली बडी हेज द इट्स ग्राभिटी. सो obviously there is acceleration due to gravity. If any object falls towards its surface, there will be the acceleration. So moon also has a gravity. So it also has the acceleration due to gravity, and its value is very, very less, 1.66 meter per square second. Actually, its value is about 6 times less than that of the Earth. Its value on the surface of Jupiter is much higher, that is 2.5 times higher than the value of on the Earth, that is 25 meter per square second. कहिले सोध्छ acceleration due to gravity on the surface of the Earth is 9.8 meter per square second. What does it mean? भन्छ. यसको मतलब के हो त भन्दा
the acceleration due to gravity on the surface of the earth 9.8 meter per square second means when a body falls freely toward the surface of the earth, then its velocity goes on increasing at the rate of 9.8 meter per second in every second. In every second. हरेक सेकेन्डमा फ्रीली फल भएको बडीको भेलोसिटी 9.8 मिटर पर सेकेन्डको रेटमा बढ्दै बढ्दै जान्छ भनेको। अब माथि फालियो भने त्यही रेटमा घट्दै घट्दै जान्छ र यही तरिकाले अरु जुनसुकै भ्यालुको लागि सोध्यो भने पनि हामीले लेख्न सक्छौं। र एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी डिटरमाइन गर्ने फर्मुला g = gm/r²। यो कसरी डिराइभ भयो अहिले म डेरिभेसनतिर म गएको छैन। यो डेरिभेसनको लागि म पछि तिमीहरुको यो क्लासरुममा पनि पोस्ट गर्दिउँला है। यसको फर्मुला हो g = gm/r²। यहाँ g भनेको एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी, क्यापिटल G भनेको ग्रेभिटेशनल कन्स्टेन्ट, m भनेको मास अफ द हेभेनली बडी, एन्ड यो r भनेको चाहिँ रेडियस अफ दैट हेभेनली बडी। अब कुनै पनि हेभेनली बडीको लागि त m भनेको त मास कन्स्टेन्ट हो। सो कन्स्टेन्ट के होइन? रेडियस होइन, किनभने सर्फेस अफ द हेभेनली बडी इज नट यूनिफर्म एभ्रीवेयर, इट इज नट इवन। कहीं उठेको छ, कहीं बसेको छ, कहीं खाल्टो छ, कहीं पहाड छ, हैन? दैट इज r को भ्यालु भेरी हुन्छ। सो r इज नट कन्स्टेन्ट। सो g पनि कन्स्टेन्ट, m पनि कन्स्टेन्ट। कुनै पनि एक्सप्रेसनमा कन्स्टेन्ट टर्मलाई हटाउँदाखेरि इक्वल टु साइन पनि हटेर त्यहाँ के आउँछ? प्रोपोर्शनल साइन आउँछ। सो g प्रोपोर्शनल 1/r² भयो है। सो एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी इज इन्भर्सली प्रोपोर्शनल टु द स्क्वायर अफ द रेडियस अफ द हेभेनली बडी। यसको मतलब के भयो भन्दा जुन ठाउँमा r को भ्यालु थोरै छ त्यो ठाउँमा g को भ्यालु धेरै हुन्छ र जुन ठाउँमा r को भ्यालु थोरै छ त्यहाँ g को भ्यालु धेरै हुन्छ। मतलब यो मैले नोटमा पनि दिएको छु तिमीहरुलाई, वेयर r इज लेस g इज मोर, वेट अफ द बडी इज अल्सो मोर, एन्ड वेयर r इज लेस g is more, weight of the body is also more, and the body falls faster. And where r is more, value of the g is less, that is weight of the body is also less, and the body falls slower. यहाँबाट एकदमै धेरै रिजनिङ क्वेशनहरु सोध्छ। Where does the body falls faster, either at the pole of the earth or equator of the earth, if they are dropped at the same time? भन्यो भने it falls faster at the pole भन्न पर्यो। किन भन्दा the earth is flat at the pole, that is why its radius is less, hence acceleration due to gravity is more भनेर यसका रिजनिङ क्वेशनहरु यो रिलेसन g र r को रिलेसनबाट हामीले सजिलै दिन सकिन्छ। अब यति के कुरा चाहिँ थाहा हुन पर्यो भन्दा r को भ्यालु कहाँ धेरै हुन्छ, कहाँ थोरै हुन्छ। जस्तै टप अफ द माउन्ट एभरेस्टमा r को भ्यालु धेरै हुन्छ, नाम्चे बजार अथवा तराई रिजनमा r को भ्यालु थोरै हुन्छ। अब जहाँ जहाँ r को भ्यालु थोरै हुन्छ त्यहाँ त्यहाँ g को भ्यालु धेरै हुन्छ, र जहाँ जहाँ g को भ्यालु धेरै हुन्छ त्यहाँ वेट सोध्यो भने बडीको वेट पनि धेरै हुन्छ, र कहाँ छिटो खस्छ भन्यो भने g को भ्यालु धेरै भएको ठाउँमा बडी पनि छिटो खस्छ, र जहाँ जहाँ r को भ्यालु चाहिँ धेरै हुन्छ त्यहाँ g चाहिँ थोरै हुन्छ, जहाँ g को भ्यालु थोरै हुन्छ त्यहाँ चाहिँ बडी चाहिँ ढिलो खस्ने कुरा सोध्यो भने र वेटको कुरा सोध्यो भने वेट अफ द बडी पनि थोरै हुन्छ। र यसपछि यो g को भ्यालु यहाँ g को फर्मुला हेर्यो भने g = gm/r² छ भनेको g भनेको एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी, क्यापिटल G भनेको ग्रेभिटेशनल कन्स्टेन्ट, m भनेको मास अफ द हेभेनली बडी, r भनेको रेडियस अफ दैट हेभेनली बडी। यहाँ कुनै पनि मास अफ द फलिङ बडी छ त यो रिलेसनमा? छैन। यसको मतलब के बुझ्नु पर्यो भन्दा कुनै पनि ठूलो बडी, सानो बडी, जत्रोसुकै बडी खसाले पनि तिनीहरुको ग्राभिटी एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी मतलब एक्सेलरेसन इक्वल हो। ठूलो बडीको लागि भ्यालु धेरै, सानो बडीको लागि भ्यालु थोरै भन्ने छैन। मतलब एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी डज नट डिपेन्ड अन मास अफ द फ्रीली फलिङ अब्जेक्ट भन्छ। र यही कुरालाई बुझाउनको लागि यो पहिला ग्यालिलियोले लिनिङ टावर अफ पिसामा दुईवटा ढुङ्गाहरू खसालेर एक्सपेरिमेन्ट गरे, र त्यसपछि यो रबर्ट हुक भन्ने मान्छेले साइन्टिस्टले के गरे भन्दा एउटा फिदर एन्ड क्वाइन एक्सपेरिमेन्ट गरे, र फिदर एन्ड क्वाइन एक्सपेरिमेन्टमा के गरे भन्दा एउटा
एउटा कोइन र एउटा फिदर लिए र त्यसलाई एउटा ट्युबमा ग्लास ट्युबमा हालेर दुवैतिर बिर्को बन्द गरिदिएर त्यसलाई इन्भर्ट गराउँदा के भयो भन्दा कोइन छिटो खस्यो, फिदर ढिलो खस्यो। त्यहाँबाट के बुझ्यो भन्दाखेरि त्यहाँ त बडी फ्रीली झरिरहेको छैन, हावाको कारणले गर्दा फिदर ढिलो खस्या हो। अब के गरे उनले फेरि त्यो क्यानबाट भ्याकुम पम्पले सबै हावा बाहिर निकालिदिएर भित्र भ्याकुम क्रिएट गरे र त्यो क्यानलाई फेरि इन्भर्ट गर्दा, त्यो ट्युबलाई इन्भर्ट गर्दा के भयो, के देखियो भन्दा फिदर एन्ड कोइन सँगै खस्यो। यहाँबाट के प्रुभ भयो भन्दा यदि कुनै पनि दुईवटा बडीहरू फ्रीली फल भइरहेको छन् भने द एक्सेलरेसन जुन तिनीहरू एक्सेलरेसन प्रड्युस हुन्छ त्यो मासमा डिपेन्ड गर्दैन। मतलब ठुलो खसाले पनि, सानो खसाले पनि, हेभियर बडी खसाले र स्मलर बडी खसाले पनि तिनीहरूको एक्सेलरेसन सेम हुन्छ। द्याट इज फिदर एन्ड कोइन एक्सपेरिमेन्ट पनि जाँचमा सोध्न सक्छ र यसको कन्क्लुजन पनि सोध्न सक्छ। यसको कन्क्लुजन भनेको चाहिँ के रहेछ भन्दा एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी डज नट डिपेन्ड अन द मास अफ द फ्रीली फलिङ बडी, अथवा acceleration due to gravity is independent of the mass of the freely falling body भनेर भन्नु पर्यो है। Weightlessness. Weightlessness may be defined as the state in which a body loses its weight due to free fall. Let a stone be suspended from a spring balance suspended by a hand finger. The balance shows the actual weight of the stone. When the balance is released from hand finger, the balance falls freely with the hanging stone piece. The balance shows a 0 reading. This proves that the freely falling stone has become weightless. Weightlessness of an astronaut in a satellite. A satellite is a freely falling body orbiting around the Earth. It tries to reach the Earth, but its path being parallel to Earth's surface, it does not reach the Earth. Hence, the satellite and all bodies inside it become weightless.